АллахӀ реза массарна хуьлда. Ша Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду иза шайна хьалха, масалан, зуда Ӏитар тоьхна чекхъяьлла шайна хаалахь, то есть цунах хьожа кхетахь, тоам бу шуна иза, или хаа ду шуна иза нахаца лелаш юй аьлла. Иштта хьадис ду, амма и бохург дац иза, то есть непосредственно прямой нахаца лелла бохург дац иза, я иза е еза бохург а дац иза, я и чу еъча лийча еза бохург а дац иза. То есть иза, то есть цунах къа дуй, цунах къанна и доккха хилар ду цигахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина дерг. Амма иза, муха цунах, иза боккъала а нахаца лелаш ю бохург дац иза. Иза обвинить яллал бахьана ду иза бохург ду иза. ХӀунда аьлча цу хенахь, муххале а цу хенахь, сий долуш болу зударий духе-тухе арабовлуш ца хилла, тахана-м иза даьржина эрча даьлла иза. Цу хенахь муххале а иза, то есть нахаца лелаш болу зударий Ӏаламат хилла-кх иза цу хенахь. И цундела и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина а ду иза. Амма, то есть масал ду и Дала дина. Масал ду, цу прямой хьакхеташ дац, масал ду цу и Дала дина. Цундела и цу тӀедогӀуш долу. ХӀинца яра ахь бохуш дерг иза, цо непосредственно зина динчу санна хӀума хуьлу аьлла, иза цу хьадисехь деана а дац, я и дан дезаш а дац, валлаху аӀлам.